بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 297-гӀа суннат хир ду вай. سنة التجاوز عن المعسر. Халонехь волуш волу стаг вуй, оцу стагана ахьа аьтто бар, хьо цуьнца хьайн юкъахь долу гӀуллакх дуй, муьлхха далахь иза тардолуьйтуш хилар эр ду-кх вай цунах. И муха ду, хӀун ду, хӀокхо достур ду-кх вайна. يضطر بعض الناس أحيانا إلى الاقتراض من الآخرين مع تحديد موعد معين للسداد. Муаллифо дӀадолочу хенахь боху: хийла нах юкъ-карах хьашто йолуш нисло церан боху, необходимость хуьлу церан боху. Кхечаьргара декхар даккха. ТӀаккха цхьа хан билгал а еш, делахь хӀара хан кхаьччу хенахь декхар дӀалур дара хьуна, цу хене дуьйхьна соьга декхар лахьара ахь олий, хийла нах оцу хӀумане хьашт хуьлу боху. Делахь, боху цо, и хан тӀекхаьччу хенахь, и ахча даьккхина волуш волу стаг гӀорасиза хуьлий, и дӀа ца далалуш хийла кӀелвуьсу и боху. Ткъа и санна йолчу меттехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏамош хаза хилла долу суннат ду боху вайна. И хӀун суннат ду аьлча, سنة التجاوز عن المتعسر في السداد. И шен тӀехь долу декхар дӀакъовла халонехь волуш волу стаг вуй, и цуьнан хьо къинтӀера валар, ахь и витар. أو إنظاره боху, إلى أجل آخر. Я ахь цуьнан тӀера и дӀа ца даккхахь, кхин а хан цуьнан тӀетохар. Хьал кхин хӀара хан лур ю хьуна ша хьуна аьлла, масалан, ахь цуьнан кхин хан тохар. أو وضع جزء من القرض وأخذ الجزء الآخر. Я ахь цуьнгара хьадоьхуш долу декхарех, хьажал, ас хӀоккхул дакъа хьадоьху хьоьга. ХӀоккхул долуш долу дакъа ас хьуна гечдо хьуна аьлла, масалан, оцу кепара ахь цуьнца, цуьнан аьтто бар. وكلها وسائل боху لرحمة المتعسر. И дерриге некъаш а, и вай хьахийна долу некъаш, уьш а оцу кӀелвисина волуш волу, халонехь волуш волу стаг вуй, цуьнах къинхетам барана некъаш ду хьуна уьш боху. وجزاء ذلك عند الله كبير. Далла гергахь цуьнах йолуш йолу ял вуно йоккха ю хьуна боху. Оцу йолах лаьцна билгалдеш хьадисаш далла дукха. فعن حذيفة боху, رضي الله عنه, оцу Хьузайфас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезира шена боху: إن رجلا كان فيمن كان قبلكم. Шул хьалха дӀабахана хилла болчарна юкъахь цхьа стаг вара. أتاه الملك боху, ليقبض روحه. Малак деара цуьнан боху, ай, са оьцуш долу малак ду кхузахь лууш дерг. Малак деара цуьнан са хьаэца. فقيل له, ткъа вала волуш волчу оцу стаге хаьттира боху, элира боху цуьнга: هل عملت من خير؟ Ахь цхьа а дина дика дуй хьан аьлла. Цхьа а дика диний ахь аьлла. قال, цо элира боху тӀаккха: ما أعلم. Хаам ца хаьа шена аьлла. قيل له, тӀаккха юха элира боху цуьнга: انظر аьлла. Хьажал хьо, элира цуьнга боху. Ай, ойла ел ахь, дагадаийтал ахь. Цхьа хӀума дагадогӀий хьуна аьлла. قال, цо элира боху: ما أعلم شيئا. Цхьа хӀума хаам ца хаьа шена. غير أني كنت أبايع الناس في الدنيا وأجازيهم. Цхьа хӀума дага-м ца догӀу шена, делахь а, ша нахацийний юкъаметтигаш лелайора ша аьлла цо. Ай, цхьацца кеп-кепара отношенеш хилар шен цаьрцийний. Йохк-эцар хилийла, декхар далар хилийла, кхин йолу дуьхьал, нахана юкъахь хуьлуш йолу хийла, хуьлуш йолу взаимоотношенеш ерриге юкъайогӀур ю-кх цига. غير أني كنت أبايع الناس في الدنيا. Дуьнен чохь, дуьненан белхашкахь нахацийний юкъаметтигаш лелайора ша. وأجازيهم. Ткъа оцу нахаций дика хила гӀортара ша, аьлла цо. Ай, Оцу нахера ша, масалан, шен догӀуш долу хьакъ ша цаьргара хьадоккхуш, хьадоьхучу хенахь дуй, требовать дечу хенахь, цаьрга хьало олучу хенахь, цаьрца дика хила гӀортара ша аьлла. فأنظر الموسر. Ткъа аьтто болуш волу стаг вуй, цуьнан аьтто балахь, декхар ву-кх и, масалан, шена. Цуьнан иштта жима хан лора ша боху. И хьадалар, цуьнгара декхар хьадаккхарехь и сих ца веш, فأنظر أي أمهل боху маьӀнехь ду иза, ша витара иза. Хьадала аьтто болуш и волушехь, сихо ца йитора ша цуьнга. وأتجاوز عن المعسر. Халонехь волуш волу стаг и валахь, декхарца, и декхар хьадала дезаш волуш, хала волуш и валахь, цуьнан къинтӀера а валара ша. Ай, къинтӀера валар боху хьуна аьлча, я и декхар дерриге дитара ша цуьнан, я цхьадерг дитара ша цуьнан. И цхьадерг а мелла а хила йиш йолуш ду иза, итталгӀа дакъа хилийла, нийсса ах хилийла, я дуккха долу дакъа дитийла ахь, цуьнан бен яц. فأدخله الله الجنة боху. Ткъа оцу наха цийний и ша лелош йолу юкъаметтиг оцу стага, и дика лелаяр бахьана долуша, нахах къинхетам беш оцу белхаш тӀехь и хиларна, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ялсамани чу вахийтира аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала оцу нахах дойла-кх вай. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира аьлла: كان تاجر يداين الناس. Цхьа стаг вара боху, нахе юхалург ахча луш. فإذا رأى معسرا боху. Ткъа оцу ша ахча делла болчу нахах цхьа хала волуш стаг шена гичи, قال لفتيانه, шен и кӀентий буй, белхалой эр ду-кх вай царах дуьхьал, кегий нах хилла, цуьнан лелош и ша юкъаметтигаш лелош болу нахана тӀебогӀуьйтуш, цаьргара декхар хьадоьхуьйтуш, хьадоуьйтуш, дӀадохьуьйтуш, иштта и болх беш болу и шен кегий нах, оцаьрга алара ша боху: تجاوزوا عنه олий. Халонехь волуш волу стагана тӀекхаьчча хенахь, и стаг Ӏадвиталаш олара ша боху цаьрга. Ай, цуьнан тӀех довлалаш, Ӏадвиталаш и. لعل الله أن يتجاوز عنا. Дала вай Ӏаддуьтур дацара те, олий, Дала вай Ӏаддита герга хир дара-кх олий, сатосий, и халон чохь волуш волу стаг Ӏадвиталаш алара ша боху шен оцу белхалошка. فتجاوز الله عنه боху пайхамар тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и лелош хилла долу цуьнан и гӀиллакх бахьана долуша, АллахӀ Дала Ӏадвитира иза, цуьнгара догӀучу хӀуманна Дела тӀехвелира цуьнан, ай, витира цо иза, гечдира цуьнан боху маьӀна ду-кх иза. Ӏабдуллах ибн Аби Къатадас дийцина, Ӏабдуллах, وعن عبد الله بن أبي قتادة, оцу Ӏабдуллахас дийцина, أن أبا قتادة, ай, и шен Абу Къутада, Къатада бохуш волу шен да вуй, цо, Дела реза хуьлда цунна, طلب غريما له боху. Цо и шен декхар волуш волу стаг лехира, فتوارى عنه ثم وجده. Ткъа важа хӀокхунах дӀахьулвала гӀиртира боху, къайлавала гӀиртира, делахь цуьнан карийра иза. فقال, элира цо: إني معسر, аьлла. Вукхо элира тӀаккха, ша иштта халонехь волуш вара ша аьлла. ХӀара цуьнгара и декхар хьадегӀа ваьлча, важа тӀаккха хьуна бегӀийла ца гӀерта делахь, муха делахь а дуьхьал, цуьнан бӀаьрг кӀелара вагӀа гӀертана, делахь а вукхунна карийна иза. Карийча тӀаккха цо элира боху: إني معسر. МуӀсир бохург халонехь волуш волу стаг ву-кх иза. Проблемаш ю цуьнгахь, я ахча дац цуьнгахь, я кхин хӀума ду цуьнгахь, муьлхха хьал хилийла иза цуьнан хьал гатдеш. فقال: آلله, аьлла хӀокхо тӀаккха. آلله бохург, ай, Делаца чӀагӀо еш, Делаца дуй боуьйтуш деш хаттар ду иза. Делаца чӀагӀо еш боху ахьа дуьйцуш дерг, иштта бакъ ду бохург санна аьлча. Клянёшься Аллахом аьлча муха хир дара? Делаца дуй бу ахьа аьлча муха хир дара? И санна дуй, آلله аьлла цо цуьнга. قال: آلله، آلله. قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена олуш хезира аьлла хӀокхо тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة. Къемат денахь хир йолуш йолу халонашех, цигахь хир болуш болу сингаттамашех Дала ша хьалхаваккха лууш хилла верриг шух, Ша Дала оцу къематдийнан сингаттамашех хьалха а ваьккхина, шена хазахетар хила лууш верг а, «فلينفس عن معسر». Оцо халонехь волуш волчу стагана садаӀа меттиг яккхийла бохург ду иза, ма-дарра аьлча. «ينفس» бохург хӀума дайдар боху маьӀна ду, делахь и цхьа садаӀар бохуш долу дош дуй, цуьнах даьккхина дош ду иза. Хьуна садаӀа меттиг ма ца йолу, хьайна тӀера бала дӀабаьлча йолу хьуна иза. Хах олий догӀун паргӀатволу хьо, хьайна тӀехь болуш болу сингаттам, бала тӀера дӀабаьлча. Ай, лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, «فلينفس عن معسر». Халонехь волуш волчу стагана аьтто бойла цо бохург ду иза. «أو يضع عنه». Аьтто бойла цо цуьнан, цуьнан тӀера цхьадолу декхар дӀадаккхарца, я дерриге дӀадаккхарца, я цуьнан кхин хан яларца бохург юкъадогӀу циге. «أو يضع عنه», я цуьнан тӀера охьадиллина Ӏаддитийла цо иза боху. Цуьнгара шена догӀуш дерг, цуьнан тӀера цо дӀадаккхарций. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أنظر معسرا», халонехь волуш волу стаг сих ца веш, Ӏадвитина, паргӀатвитина верг, «أو وضع له», я цуьнан тӀера декхар охьадиллинчо, «أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله». АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къематденахь шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀелахь ӀиндагӀе волуьйтур ву и боху. «يوم لا ظل إلا ظله». Шена чохь оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцург кхин ӀиндагӀ хир доцуш долчу денахь, ай къематденахь ду цигахь лууш дерг, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀелахь гулбинчарах хир ву и аьлла ду. «فلنتجمل بهذا السلوك النبيل». Цундела оцу сийлахь хила долу гӀиллакхций вай гӀиллакхаш хазадойла вай боху. «ولنتجاوز عن المعسرين». Халонехь бохкуш болу нахана паргӀато йитийла вай. «عسى الله أن يتجاوز عنا يوم الدين». Къематденахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай паргӀатдита герга ду. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.